Mae Tŷ Gwyrddfai wedi trawsnewid y ffordd da ni'n cynnal yn cyrsia adeiladwaith ni. Mae'n golygu bod gennym ni un lle pwrpasol i gynnal hyfforddiant. Mae gennym ni'r stafell cenadleddau, os da ni eisiau gwneud pethau fo'n gilydd, neu eisiau tynnu lluniau gan y blaen, gennym ni le i wneud hynny. Mae gennym ni hefyd y warws sy'n le penodol i ni fedru gwneud pethau tu fewn. Os di'r tywydd ddim yn caniatáu i ni wneud pethau tu allan fel adeiladu tŵr, pasma ac yn y blaen. Be sy'n gret i ni hefyd ydy bod Travis Perkins jyst rownd y gornol, felly pan da ni angen archebu dillad, gwaith ar gyfer y bobl sy'n gwneud y cyrsia, mae'n hwylus, da ni fedru mynd yna nôl ac ymlaen fel licio ni. A hefyd mae'n golygu bod ni hefo gweithlu trwsio trwy'r amser yn ystod y cyrsia. Mae'r cydweithio yna wedyn yn golygu bod ni'n gallu trefnu'r profiad gwaith a mae o gyd yn at ei gilydd. Dwi'n cefnogaeth weinyddol y man Tŷ Gwyrddfai, a ers gweithio yma dwi wedi dysgu amryw o sgiliau sydd wedi magu hyder i mi tu fewn i'r gwaith a tu allan. Dwi rwan yn gallu bod mor trefnus yn wneud digwyddiadau sydd yn digwydd yma yn Tŷ Gwyrddfai, a dwi'n gallu cyfarthrebu mor gymaint gwell efo mor gymaint o bobl hefyd ers i fi weithio yma yn Tŷ Gwyrddfai. Dwi'n falch iawn o fod yn rhim fy rhan o tîm yma yn Tŷ Gwyrddfai, a ers gweithio yma dwi wedi gallu cyflawni nodau o'n i byth yn meddwl fyswn i'n gallu, ond wrth fynd ar cwrs Academi Adra, dyma fi rwan yn enjoio mewn swydd yma yn Tŷ Gwyrddfai. So, y pwrpas Tŷ Gwyrddfai ydy i ehangu y gwasanaeth gynnon ni yn Llangefni yn Ynys Môn. Mae hwn wedyn yn rhoi cyfleoedd i pobl yn De Gwynedd. Mae o'n reit ganolig o ganol Gwynedd, a mae o'n hynod o bwysig i ni o rhan coleg bod ni'n gallu darparu gwasanaeth yma yn y safle yma, achos mae o'n gyfleoedd da iawn i pobl o fewn Gwynedd i ddod yma i gael ei hyfforddi. Euros Iws a'i fab yn ei adnewyddadwy at Trydanol Cyf. Nes i ddechrau'r busnes yn 2011 ben yn hyn, a erbyn rwan dwi'n cyflogi 7 o hogia a wedi dal i dyfu. Da ni'n cario gwaith gosod paneli solar a hefyd gwaith elwir tai. Tŷ Gwyrddfai yn handi ni mor agos ar stepan drws, so oedd yr hogia gallu mynychu cyrsia sydd i gael yna fel gosod paneli solar a hefyd datblygu yn y maes Trydanol. A i ni fel cwmni mae'n golygu fod wedi chi bildio fyny a datblygu. Oedd wedyn mynychu dyddiau efo Mae'r a hefyd cwrs tendra yn Tŷ Gwyrddfai. Dysgu lot ar sydd i wella y proses tendro a hefyd datblygu cyrsia gwahanol. Fi di Jason Thurman Jones ac da ni'n Jones Whitehead. Da ni'n trydanwyr ers 1962. Mae gweithio i Adra yn bwysig iawn i ni cadw staff sgynna ni. Mae o'n gwaith cyson. Da ni di bod yn rhan o'r brosiect Living Labs. Da ni'n gobeithio fydd hwnna'n helpu ni yn y dyfodol, a mae o'n rhywbeth da ni'n reit falch ohono fo i ddeud y gwir. Rhan fwy ar amser da ni'n mynd i Coleg Menai, Menai Llandrillo. So i Llangefni fyddwn ni'n neud fel arfer, neu os oes rhaid fel Mae'r rwan sydd yn Tŷ Gwyrddfai, fyddwn ni'n gofod mynd i un o training centres nhw ella yn Lloegr, rhyw fath rwan efo wneud y solar panels da ni'n gosod. Eto fysa ni'n gofod mynd efallai i Lloegr i wneud yr specific training ar yr stwff. Wel, yndi, mae o ar stepan drws wan, so dim byd i ni gyrru 2, 3, 4 am bora o hyfforddiant. Mae'n gret i ni.